Asinya gitari cha gochaka level 3 gochinse chimuraibu nsata ngombo rwali bonyaka bokoreka busa. Yes. Timanyeti ya kugaronki mbogenda tesinya gitari kolengana na muna mukorera wa mangana yoborwali timatinga ngokoreka na chiri nande impact ginsa chindike bwatese aba mwana cyo kawaida iskari. Level 3 and below, level 2 3 chirochio o eso burwaire bondu bonse bura manage DSL level you na malaria, pneumonia, korumwenda na bwakwenda urwali atari go top up anything na atari ko boli ubesende yonse esi level icho lakini ekera ko umurwera anyoreka ndingo burwaire bwaye mbuku nyara kurwali wese level 2 wese 3 wekonyore referral letter uchi level 4 5 uchigoro naria arabe admitted gari eyo yarengi nalinga kokonya go decongest level 4 5 uchigoro ikere anyorekanete na ndinga ondu bwensi no watali kuba ari gocha kwa dispensary yarwaliwe kiru muntata kwenda level 6 pono nyoranga level 6 yaichoire mono na marwira alie ganyaro kama marwira make ara gocha kwa level 2 na 3 so like ke system irenga level 2 na 3 kuichoburwero una wako wa handle ligao akwenda rukoreru lakini if this person atagitaende abwende kwenda level ere igoro na bakurikirwe referral note yogenda.